Svađa između Dejana Dragojević i Aleksandre Nikolić se nastavlja jer ona sumnja u njegove emocije prema Dalili Dragojević. Imam ja pravo da odgovorim i napomenem njihovu situaciju. Pričao je Dejan, cirkus Adria, imaj argumente, imaš neku bol, razočarenje, dodao je Miki, imam bol u kurcu, rekao je Dragojević, da li si realan da mi ti zameraš što pravim face, šta treba da se smejem dok neko priča, da pravi haos zbog Dalile, Postavi se u moju situaciju, pitala je Aleksandra. Znam, ali ne treba da razmišljaš o tome. Rekao sam da će biti kad tad da neko to kaže. Da li ti misliš da mi treba ova budaleština? Meni je do tebe. Neću da budeš spuštene glave zbog mog komentara. Dodao je Dejan Dragojević.